Bayasong sini walto joto prokarni জীবজন্তু rokno manthogo aroni bisingo kisa jib onekno cute tei baksa ke khatarnak tei bis gwnang bo wnggo aboni logi chini arto manthoknai kisa jib ahai wnggo je borokni uanama singsa srammung tei structure ni bagui kubuni jib bai bo onek juda wnggo tinini o video o ang tini norokno funugano chini arto tongnai kisa uanama singsa jib rokno borokni srammung nugui norok bo wana jagai thangbai wana. Hello ani khajani Bayasong ang naidi ano Kokborok facts channel o channel norok buini selai juda Kokborok facts saiman nai agama mawan je flat headed rock agama no Spider-Man agama ni mung bai bo sini jago because borong ni busak ni color Spider-Man ni costume bai kosol hinai mo lizard rock agama di reptilian প্রজাতি ni জীব je Africa ni Tanzania Uganda tei Kenya hai country o manthogo mo প্রজাতি ni joto lizard ni color no kaisa bai kaisa kosolia juda se wnggo mo প্রজাতি ni only sila lizard simi Spider-Man hai ke nukjago because mo প্রজাতি ni buri lizard ni color onek halka se wnggo aboni bagui sila tei buri lizard no sinimanna ni onek klaisa no wngoi thango but agama sila ni color situation no depend khlaio because ke bofano sila agama lizard no sikri kahinke logi no bo bini busak ni joto color komorui brown color ni wngoi thangnai tei situation tesa thik wngkha hinke bo tesa bini agini Spider-Man ni color no wngoi phaio Garial crocodile প্রজাতি ni bisingo kaisa প্রজাতি tabuk ni jorao ke mo প্রজাতি ro komorna nai tongbaikha 1970 o Indian subcontinent o manthongnai garial pura babe no komorui thangbaimani but jora tongmani bisingo researcher rok borok ni kom wngoi komimani kokno saimani borok no kaisa nursery hayo tubui banchirui nahabaikha aboni bagui tabuk sok jora borok no chung nugui tongkho garial crocodile tei alligator rok haino borok no jodi kahamke notice khlai kahinke crocodile tei garial ni bisingo difference bo kahamke no sawi rimannai jemon garial ni bukhuk patla tei kolok tei garial crocodile hai asuk phan gwnang ya but crocodile ni serai garial ni bua onek kwbang wnggo variable bush viper Bayasong kisa chibuk ahai ba tongo je chini prithibi o kaisa jaga o no manthogo tei variable bush viper bo aroni bisingo no kaisa mo chibuk onek bis gwnang wnggo tei 75 cm jora kolok wngoi mano bush viper only tropical Africa o simi manthogo mo chibuk ni bis asake khatarnak je bo bai warjakma bai no warjaknai borok no 30 minute ni bisingo anti venom rijagya hinke warjaknai borok ni organ fail wngoi bo thuyei mano tei mo chibuk ni speciality ke borok ni busak ni srammung borok ni busak ni bukuro busa bufang belai thepajak hai wngoi tongo aboni bagui bono bush viper hinjago Chameleon kaisa unique jib mo jib ni kainui mokol no 360 angle tui no guriwi mano je abo bai borong ni bagai sikar khlainani onek klaisa no wngoi thango mo kutung area o manthogo tei rainforest desert rogo bono nukjago tei borok ni onek projati no Africa Madagascar Southern Europe tei Southern Asia ni Sri Lanka o bo manthogo Chameleon ni jotoni selai kotor speciality ke ahai borok ni color change wngoi manmani Chameleon situation ni mote ke borok ni busak ni color change khlai siwi mano aboni logi sikar khlaina ni bagui borok ni kolok buslai no samungo phnango tei Chameleon ni buslai borok ni busak ni selai 15 ni semi 2 feet jora kolok wnggo BCS wasp 2014 o Germany ni researcher rok China ni bolongo kaisa pia naitugui karika tei bini mongrika BCS wasp tei mo pia ni speciality ke ahai bo je fruno butui tuio afuru bo kubuni pia rok haike bothop sramyawi bo bini bothop ni gana gini wo beng rong no butharui supungui riwo bini bothop ni gana gini wo tamoni hinke kunu sikari jib ayang tei malai thangka hinke kwthui beng si hinui chongui
thangui paithun tei bini bwsarok banchiwi tongthun hinui. Bayasong mono wngkha most unique animal and insect in the world in Kokborok. Video chajak hingke norok like share tei comment khlaina tapok baidi kwtal phaine rok ani kubuni video bo naina di tei ani video chajak toka hingke ani channel no subscribe khlai bell icon sin di tei ano support phunuk di jotono kaham tong baidi malai phine norok bai kwtal video o.